tere, tere, mul osa näin. Tammekese, mu torrentse vele. Tammekese, tere, tere, mu torrentse vele. Vahtrakese, mu hamba jook. Tartu 2024 Euroopa kultuuripealinkul kuulutas välja oma programmi teise osa ja kus on, osaleb ka Valguse festival. Püüdsin kinni siit kaks nõukat, Pille Sügis ja Rain Sangernebo. Rain Sangernebo on olnud Valguse festivali sünni juures algusest peale. Mis tunne nüüd hetkel on? Hetkel on äge tunne, siis kui Tartu kultuuripealinna raames saab Valgusfestival nõos tähistada oma 10. aastat ulatudes Tõrvandist Tõravereni ja Tõraverest Tõrvandini, siis see on üks igavesti äge asi ja mul on hirmus hea meel, et läbi Valgusfestivali on nõo valda valgust ja kosmos tunda saanud väga suur hulk Eestimaa inimesi väljastpoolt nõo. Ma arvan, et sündmus on aastatega arenenud väga jõudselt, aga kui me tegime esimest Valgusfestivali, siis me ju ekstra sihtisime seda sellisele oktoobriku ajale, kui päev on kõige lühem, öö on kõige pikem. Ehk siis sellel ajale, kui inimene oma füsioloogiliste vajaduste mõistes kõige rohkem valgust vajab, et ju siis need valguse kiired, mida me tol korral Tõraveres sealsetele hoonetele ja taevasse tulistasime, pakkusid inimestele seda rõõmu ja sära sellesse muidu on võibolla nii morbiidses oktoobrikuu argipäeva. Mina ütleksin kuulajale seda, et nautige iga päeva oma elust ja võtke osa kultuurist, kus aga vähegi saate ja kui seda kultuuri peaks nõuvallas, siis minge sinna kohe eriti kohale, sest seal on kõik asjad väga hästi tehtud. Aitäh, Rain, aga nüüd ma küsin Pille käest. Pille, ma tean, et teie olete siin sage tihe Valgusfestivali külastaja. Teil vist pole ühtegi aastat vahele jääd? On. Paar aastat on vahele jääd. Üks kord on vist vahele jääd. Aga milline nagu kõige meeldejäävam on olnud? Tead, kõige meeldejäävam oli esimest korda lukev, kui oli selline padu vihm. Kuidas pärast, tegelikult oli kõik palju ägedam selles vihmas ja pärast oli see, kuidas kõik lükkasid autosid, sest autod ei saanud enam koha pealt minema. Mut see oli selline ja esimesel aastal oli väga külm. Ekstreemsused jäävad ilma. Aga muidu on alati olnud väga vau. Terve Põlvamaa! Tulge külastage meie Valgusfestivali, mis siis toimib. Terve Eesti, tulge! Nii, aitäh teile! Tulge meile külla! Tulge meile, aitäh teile! Nautige pidu! Jee!